Duraja sistur na torok pamukam ni gondangi. Nungaipe ay marmula do kanauli. Marmula do kanaringgan. Asa ringgan tiaru lolo sa dayo. Baca mang gondang mula-mulai. Damang kodang mulai-mulai asa marsobahami duraja naluluruh tamata di bata badamang magodang soba asal mangaliat kami, asal lihat karena uli doa keperhorasan. Tiar sudi pulau sedadon. Padang godang lihat di sabar lihat kami.
marangi. Marsiu ka dobeida, usuku maida. Asa marsiu ka jolo ami na marangi. Isiu anggina mahahana, di pasu-pasu hahana manggina. Badabang magodang na hobartusi.
gabi Bang Boru. Dison rodo hami. Boru bere do ibe bere. Gabi. Ima di siala pertuau nina tulangon. Oh, doh si maduani boru. Rak rodo hami nuaing ima di siala pertuau nina tulangon. Ala di bagasan Arianon. Pabor hatot tamay bana non stokin nari tu inganan persatu kinani. Ia di haroro nami lau mendapat kamu nak katulang. Dang na menurdukot tangan nadok kami. Alai di haroro nami songon na mangadop pun hamu daula nami. Kupatu pahami duan non songon. Nebui benun nami lau mengurupi hamu. Pangiduan nami unang alani gudang nastayahi. Gabi. Bang Boru. Oti gabi datu dalhon. Alai pangiduan nami di napaborhat lumubi ma na tua-tua songonon. Pangiduan nami tu hamu asasa pasu-pasui. Sada maruhamu non lapaborhat na tulangon. Gabi Bang Boru. Asal dia non tua tu hamu na salu na kapasu-pasu. Jadi tu songoni pian non haroro nami mengadop kamu na katulang nami. Iboto nami nak kadoh lain nami. Las marwani badan, las rohani todi. Pas-pasun itu hata mai tanang tua karenengro. So kita saat ni hata siak kami selalu na boru bere do ibe bere nang do si matuani boru. Mau lihat Ora mahami songol lau pasahaton dabui. Patu paun nami lau mengadup ya kaudaula namion. Baik mamusi Tuhami. Segala puji syukur hanya bagi Tuhan. Baik malang
jadi tung songoni penuaing di haroro nami lama dapat to kamuna lumubi mahula-hula nami. Martang yang mahamu tu amat tadi bata. Asa tuaka arina nengro boy hupa tu pahamin oletan lumubi mamarado po kamuna hula-hula nami. Tuaka arina nengro. Tung songoni penuaing na bupa tu pahami las marwan ibadah las orang itu dimuna. Anggia ma tu dengan na pakai tanang tu arina nengro. Songon hatani nama tu rohonon nami. Baliteng mapagabe nati nabotabuan. Ari tadu gabe namar hula-hula boru. Ala nunga diga kita marsi pauloloan. Songon ima sa ni atas ya kami parboro muna bere ibe bere do si matuan ipo. Maulate ma. Semahung berbaris di si Roma kami. Allahumma nabi hamuna akkara jadi pangurun nami. Maulate ma tulang, maulate ma dihamuna ka hula-hula nami. Sesuai doho pertikian. Molo taringot di naneng rohamu menabi-nabi hami ngalas rohanami di situlang nang sahak mai saya nang bakatikina di ulah haduan bodo pe totong jalon nami ulus-ulus ya kamu raka ulah nami mau lihat ya besok ni suara ya kamu lihat makarajan yang baru suang lima song pada nama tua asa tapulan si bagading dulu di pangiringan. Horas dala gabe mehita namar hula humborong amat tadi batama namang ila dihita totong mai masih pari kiringan matutu lausongi madohon nami itu pade parhubas asa pasata mutuson upasut tataman bonioto di mana kani tole tiup bonioto di apa nggak sih? Malah, ayo. Tiup sih. Kalau sini tiup kami. Jadi masuk mai tamu saya tu hita nawar hawarangi nawar nongga tubuh naro tu punguano siap paparan puta mulai siap panonggak sudah jadi uruk satu hadoni seribu gajah opetur nahoda sitar mata nyari somaita nawar hawarangi nawar nongga tubuh Tuhamuna hasuhuton nami di bagai setikyon rodo hami sian nakadonga tubuh muna dohot hahadolimu angkidolimuna saluhut nama hami napungu dison naturut dohami mardok niroha berduka cita di parlauni inangon setonga-tongata kalai posdo rohanami di bagasan opason ikon pasahatang muno sudah itu tuhata sangot dia pe namasa di bagasan ngoluta tuhata parpinoto do sudah asaibana pature hodok dengan jadi di son adong do hubak kami songon pengganti ni keras bunga tung susadia pendongan ni lasma rohamuna lasma dos marohamuna memakai tu dalanna akan adenggan suang songonima dihami aka napatupahon kita batu hata masikat ni namangalia di batu hata maka ulon nadenggan dohot aka panamotan nadenggan pasu-pasun itu hata jadi tu songonipa di haroro nami suhu nami dongat tubuh nami lasma rohamuma lasma rohani todimuna songonima sidonon nami tuhita saluhuna mau lihat emak dia hamuna raja di lunga tubuh nami saluhuna kamu jo godang surgoi sabulot tadui asau pasatami akan silas rohanami
hamuna donga tubuh nami di bagasan opason. Tung sosadia pe naboy tarpatu pahami. Lao mabantu hamuna di pertua ni inangon. Las marohamuna, las marohan itu dimuna. Sidok boti mahami tu hamuna salu nabutima. Mau lihat tema raja di rumah tuh. Gabe. Sanope boy. Mula ate ma di tuhata, mula ate marang dihita sudi ala nang sikop, hita mar si pasupasuan atong tuham parusik nami. Padamang ma asatan nero sitio tionay. Gabi matalah horas nungan hujuhai ma. Sima tuan ibu runami, sinaga, si Aritona. Jadi ala nang sahan lepe sima tuan ibu ru, hujuh hokami matamu hula nami, si guguhi dohot sudah rombongan nasida. Hula nami si guguhi. Hujuhami mana sida? Jadi Tuhan muna godam na hopar tu pajon Tumarobi hami par hula-hula muna. Nyong.
ni boto namion. Roma hami. Hula-hula muna. Sibay sabut. Jala, buwak kami do. Aka ito, kapahupuas yan. Naulo maluduk. Naulo maludui. Ang giat may pasu-pasu Tuhan. Tugabi naman nanula muna. Maduduk. Maludum di hamu persaulian. Agabeon hamoraon. Dohok kemajuan. Siyang giat may tangihot Tuhan. Dioloy di bata. Ditabani. Rodo hami. Hula-hula muna. Mangulaw si badam muna. Ang giat di pasu-pasu Tuhan. Diulusi di bata. Tundi muna. Raja ni Boru. Di rohanami. Hami mamangguari marsisukunak kita. Manang hamu mamabain habiahan na. Gore ako mat. Hula-hula. Mau diati. Molo furang daka Raja ni Boru. Unang mardongan sigak kamu masih pati kosak kita dah. Gabi. Ala di mama. Tubuh ni botokon. Anak doho Boru. Di rohanami sada-sada mah laki na lima. Gabi, maju na lima. Maju may. Mabain. Ulos Tuhan muna asay pasu-pasu Tuhan. Di bata hamo. Di bagasan ulaw taon maras ni rohat tu akaari na nengro. Rade maamusi. Ita mo magundang nga sa raw na sila. Tuhan muna permusik nami. Amang namalo. Naro na mahami hula-hula ni perburon nami mabain. Ulos ni badan. Di pangidorohan namin baik kamu mana partusi. Maju bang, mulai sejak sekarang. Maju, si nomor 2. Maju. Sinaga.
Jadi song ni mahulala molo dihatan na ulian nong rak na mabay mahami. Gabi. Jadi dala roham masuk mahula-hula muna hamu mamang koras yan. Oh Sihat. siya kape siya. Radai sihat. Tuper amang boru hatata molo siyahan tududur siya nasida para di hamu mar siya asaron nasida. Gabi. Sara may tu guru. Tetapi Mangda. Sara tu anak. Sara tu pahupu pagkuara. Songi perdalan na. Jadi song ni mamang kay mahatata. Sara parsa ko nga to anak ki sara parsa ko nga tu Dito, guru. diyan muna. Sara tu pahupu pagkuara. Tasoy. Arami ko lang muna. Papon ulus. Sara tu pahupu. Wak kabere. Nung arobe tulang namin manang tulang robuti. Radoy mahamuisi. Ipita mga dang sa roha may madalulus namin. Di hamu na permusik namin raja na malo. Nang ito hami tuhamu. Ala tulang robo mabay nulos baik kamu mana ho partusi. Mau lihat ya. Tole. Maju siya baru. Lanjut to mong oras ni Muse. Jadi song ni do amang. Kita namar donga tu namar guar sigu guhi. Nunga jo sa siya kami ang game. Manang doho tulang robot. Mula matuhamuna. Dia mamang. Ate ma, parjolo taro camat tadi bata. Ala datang do dilihat di hita ipason. Boy hita marpungu di pogo ni bagas na marapang na marjualon. Ima nong parjolo dia tuhatta. Ima ibo nami madapat tuhatta basa tikon. Jadi rolo hami akan tulang muna madapat to kamuna jala dihut-huti na sila do nakaning ima eme na marludu do manang naboras pir Gabi tu. asa songon ilo tua sa pir mapoki bahul-bahul mapasalongan pirma tot di muna sa na muna na sa suton jomu ma kapangoman Matu tu. jadi sesuai do tonggoraja na budari yakamang baru molo tonggoraja na budari ulus todo masyan bona tulang Gabi tu lang. jadi molo saya pinikiran niyan, moharo bayano disod suriaka, paparan ka na borukun na rawaro. Alai sesuai do tongkoraja nang disahkan na tua ba lasmaro hamu imaronon nami. Gabi. Jadi natulon saramon tu berenami anak Gabi. ba saranai ma tu berenami boru. Parsa ko nga tubur. Ako mamay. Jadi panggoran ni itu ma sana tarsongoni ma perdalan ni ulos na tuli tarsongoni ma Gabi tu lang. ada isod do hani hula-hula ni asutonon bona tulang asabe kau ma jokodang asa pasatami jo ulos na partusi wadamang ma nabaka nai
gabi mak jala horas. Jadi songonima dihita nama hamaranggi. Upanako sautik tuhita raja Manalu, bang Datua Manalu, nalapot tamina di huton. Dos maruhatta ke angge doli. Dos maruhatta. Jadi songonima dihita tabarinting mauson setabasa akan nauli tu aka pamurutta. Jadi di songonima dihamu akan mengboru nami. Di partua ni na tua-tua ima naboru namion. Gabi tulak gabi. Rohami aka opung muna ima tulang bona ni ari. Marhite honi horas samu huidahami di bagas tikyon horas dohami nak hula-hula muna manang tulang muna. Jala di butang atuangan ni partikyanon hubok kami do. Dalan nami makataho nak kanauli ak kanaringgan tuhamuna pamurun nami. Gabi tulak. Lima marhite-hite eme na ulo marludu. Say di pasu-pasu Tuhan ma tujulan nyarion. Di purian ni nabor namion. Hamu aka pinopar ni amang boru nami nabor nami. Luduma di hamu aka parsaulian pangomoa tujulan nyari. Jalalam torok ma hamu mar pinopar tu adian nyarion dope laut tupahan ni amat tari bata namar sangapi. Tutu tulak. Asa dohoron nami ma di partuan ni nabor namion di hamu aka pinopar ni amang boru nami. Pio-pio narugutu pio-pio na jagar. Sapa matong dihamu akan nalungun. Saya dopak mad abing dihamu tuan aka najagar. Songon ima panggilun nami ditaringot har ima eme namar ludu. Asa sikap ni eme namar ludu. Gabe harwe pirmai dihamu. Pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma to dimu luhutna pinopar ni di purian na boru namion. Luju-luju ma dihamu akan nang pangomuan. Jala torok-torok mahamu diaka pinopar idaun nami tujulan naron pasu-pasuan ni namat tadi bata namar tuai. Masih dahon nami hata pasu-pasu tuhamu akan mengbor nami. Pati inna hujur tongan tapian turia mangalaka tusi mahamu dabotan aka parsaulian. Ima tutu jala dison dilasmi horan nami. Ala nung roham madaduk buhi tuhamu aka tunang bor nami. Ubak kami do sotik dalan ni hata mangaleon pasu-pasu tamu ima ulo si gajang rabu naung tahatai di bagasan hata raja amang baru dang nama kulit tami dang nasora kami patubahon masagio diamu aka ape-ape ni tangan nami marhite ulo si gajang rabu alainung nga di raja kita be di aka tunggu raja asa unang manarita tot dagimu saya unang madohot manarita tot dimu bolope sada dua hamu ulo si hami naung luhut na mahmu di gonggong tondi. Soalnya tapi nak nami tu amu akan mengboru nami. Alani ma, amang baru rohan dison, naung tahatai tulu ma sifat kion nami. Ala naung mga pion nak kauli na rin kamahami marhiti-hiti ulo si gajang rabu, bay dabang mojo si boho-bohoy. Keturuan ta berjulu ma. Songon imam baru las maruhan nami las rohamuna songon hatana perjoli do honokku suatu manarita katodi las maruhatta di jalan tupak madihama kapas saulian jadi bolo pe songoni di bagas atikyon nahruk boy tarpat pahami dihamu pinopar yang bor nami si monang-monang mas persaulian do pahamuna tujulan nyari ima pangidon nami tulang bona nyari di bagas partikyonon mau lihat Terlalu mau dihamu na bere nami salu na. Gabi tulak. Adong songon gatini teras bunga na pinasa ni pinopar ni Raja Daud nang susudi alai omma di partikyanon na pinasa na sida tuau jala ko pasatok ko de tuhamu nang sesadia be sada kepedulian sada nadot na sida
marhabok ni roha. Ido na pinatuluna sida. Jadi asa di boto hamuna pinopar ni Raja Daud na ditano parserakat. Dah? Rombongan ni hula-hula si biasa sabut donongan itu lah. Oh lo. Gabe itu lah. Jadi nama ngihut. Dia bahasa Kristi. Nama ngihut. Adong dotong pinopar ni Opu Kristi. Nasa dulu sanggol. Tong adong gatini teras bunga nek pasaton na. Tu hamuna keluarga besar Butasoid. Tung susah dia pe las marohan ibadah nok tabi muna macalosa. Tang yang nami masaluna hula-hula muna. Ang giat tuaka ari namang yuto dipudi ni ipoto namion. Say lambita baitu hamadi hamuna akapasu-pasu. Ilo tuha dia muna sada ni roha. Jadi songoni do dihamu parkelengon nami Gabe itu lah. molo siak kami anggini sibuk kahubungon narong di utaon monutung peholan perbuipir buat kami ak raja nami raja emang buru asa songok katani nama tua ma sadapok pasu-pasu na uli hamu dapok pasu-pasu na ringgan asa pirma pokke baul-baul mapasalongan pirma todit tasaluna luju-luju manang dalani pangomuat Mati itu. Karaja nami dilas ni roha nami harorong muna. Roma kami marsoba. Tudupan ni rajai. Atur hamu beri samuna karaja nami. La Roma kami marsoba. Tu rajai. So kima sidoro nami tu rajai. Isi meju. Amang na malo nami. Laubor hak mahami. Manoba rajai hula-hula nami salahuna na kuwa do boy abi diso. Baida manggodang na hobar tu si. Sudah, Nabi Nuh
majo hohamale teo kami dinaroham manobano pahami. Kami hula-hula muna tunggal masalah serohanami. Alau berek kami senasarodo pikiran muna. Laho pasang apok kami nasa tolap ni gogo muna. Di patu pahamudo pasang apok kami. Akamang guru tangyang masak kami. Manangnya kok kamu tamata debata. Matututu lagi. Dia ma dipudian ni boto namion. Sai tuturna kadala sidala namuna. Tumalona akka dana nani lumpalumeon di debata tu hamuna. Yang kabar sekolahan. Sanggia maritei tutabana las ni rohamuna nang las rohanami. Ang boru ala saur matua ma ibotokon. Jadi molotong nalupa amang guru nami dak salah kami pengoton. Gabi tulang. Bohang boru. Duk sipul sen perpadan panak kokomur ham tu jabu. Gabi tulang nabasa. Tu mau lihat tulang di pengot tahu kami. Ay song ni dope kerajaan kami tulang nasa. Lau somma upasa tami turade turulan nami. Dung sipulan ng tapataru tu pare yang persatu ketinggian ni. Na borumon raja nami tulang nabasa inang namion. Panak kokon nami dah mertogan di bega songi madohon nami turazai. Gabi mas boti mahami ang boru. Mau lihat yang tulang. Jope wah hasatani nama. Ilo pagi doa mua setiu nai. Gabi ma dia umu nama lo nami. Ate akka Jadi songonima dia muna namalo nami. Ano ko pusat kami akka pasu-pasu tu akka perkelengon nami. Songon na tua asa na purat tano-tano narangging marsionggongan. Badat tay peraudau tetong mator di marsionggongan. Matutu. Badamang ma godang hasatani. Damen naikyo, damen panduharan. Bamba si tio. Do masatan, bedamang nang barsi. Nang dihita sa luhut na. Dison rorohami siyan boru manalu. Hita na marpariban sa luhut na. Gabi raja ni pariban. Sialani dinatakas. Dilaw partua ni inong taon. Rorohami tupogo ni alamang muna. Sialani akabariban. Diharoro nami. Nalao. Pasahaton songos silua nami. Tuhamuna manang songon gatini ilumanetek. Tusongod dia penahu pasat kami tu hamuna pariwan nami. So tung manarita hamuna. Molo pe tung manarita tu bedam muna. Ayang gotok kama ayang gotok di muna na manarita. Molo tung songon pe kata pasat kami. Songon na mangurupi hamuna manang na manuor pakku sa biji. Las marohan ibadamu, las marohan itu di muna. Gabi matutu inong to di jalo debata. Dos marohan muna majalohos sa songoni masirohon nami tu hamuna pariwan nami. Atau nga sa jupang na matua naman dokon. Asatitin natin o bagolang na pangarahu na. O tikso sa diyan o pasatami tuha muna. Totong maamat na ribatan. Amang goki pasu-pasu na. Inumboti hami raja ni pariban. Amang pargual pargosi. Dinalapas sa hatton mahami songon gatini ilu manetek. Asawet damang matotor nami na hubbar to si.
sira benom munai acim masira de muna molo petun tu gula sa tutong ginama gula dayon muna songani mazo hata sian hami kita namar pariban maulate Maulate makarajani pariban. Tutuma hati nama tuwi nama dok nyari hotang pai pabiran ini nang. Song ni tebo mahalat namar pariban nom matutu. Di nang matula dulu inang namyo pariban mon. Rohamu fasahantong. Gatini ilu manetek manaking hatamuna hamilas rohan nami majalo. Di pasu-pasu Tuhan tamahita. Di perparibanoni tuakat kinabangi hutong totong mailio di batadi kita holong nama saya holongan tu sadana hita namar pariban soni ma pandohan nami tu raja jani pariban dami saluhuna adorang somar si tiu hita kara jani pariban huzalo hami jolo parjabaran nalas pasatan nami tu raja jani pariban nami pasatamu kami siaponan suton maulate ma dihamu hasuhuton boha si tio ne ma siak kamu ma jalo kara jani pariban amang permusik nami asa tinahoy na tiyo binametu paunuhatan law pangengkean ni tulutak parboras asa damang masitiyo tiyo las padung tuhasahatan asa urukok kami tuluh di horas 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 Nungain kota kami marajai tulang nami Lubabatu Lahoro marajai hudulan tulang nami Lubabatu do uduran abada mangkodang panamono-moni
hatani dua batu dah. Jadi dison kami mereka dua batu. Nami purba dohot tulang nami sioping boru bere ibebere dungara di habi dison. Dana di bagasan hai pasot do habi borhat siapuna pasogit sahat pada foto kamu tu ingananon jala kamu petong di bagasan las nero hado mataro haro nami di parsau matuaun ni iboto nami di bagasan pason. Dari ka Raja ni hasuton di haro nami ima di nama buan eme naulo berdudu hami di bagasan obaso napdo akatulang nami tung songonipe eme naulo berdudu na huwo kami pati nangi marbinege ma amata na matua de bata asa berdudu ma di hamu panggabi ang perhorasan Matutu. nang kapacarya pasabota di pudian ni iboto nami on asa dohonon nami ma songon hata ni nama dua matuk birma poki bahul pasalongan birma to dimuna saluhuna dulu ma dalani panamuta Matutu. langsung nama ke jadi ditapani betul jo ador jadi tuhamuna tulang nami dolo kata kami juga tak tulang asal bahasa hata ben notik tuhamu doh bere bebere mau dia ate atau ditabani emen nawar dudui songon nong pahatai alai tung asingpe sian hataku na budari nanaing si pasahaton nami senari rodo tapuk nai rodo bonanai jadi senari pasahak ma tunasida angol sa lelengon hala kami do itandamu senari omma tulang munai. Jadi mulai dari taroko perjolo tu mata pernengga basai di siala asido holangi rohana do boy hita merpungu di pogonya laman namar tua namar pangmerjualon nang pedilian di hamuna saluhuna hasuhuton berenami perlu mobi baru kilon alai totonggo dilihat di hamuna hahipason alane ima akabere perjolong nonto makatayau tunaborukon Itulah. naboro au nunga sahab be di pogonya lamamon ima bapam tubuh au tu hasengan nabaruku odo pe huboto pogonya lamamu lungun ni rohakku nabaruku unang manya di jobak keau asa pazupanya do akap no parmu alai nabaru songon di roha pangatur ituang ay Tuhan do sude nama ngatur pangiru aku nabaruku tu sahalam tangnya memahami hula-hulam terlumowi pinoparmu pamata na mertua rebata asa tu hipas nahami buka jangga umur rami terlumowi pinoparmu asa arong dihami kesempatan dia akan memperbaiki nalau mamurun akka nadominggan di pudiammu tuk songoni peneng hadak kutuhana baru selamat jalan maho tulus matuhammu selamat tinggal madihami hula-hula putih mana berudah jadi hamu wakabarekku kurasa hula sari lebih mana dau mang kurasa rak sudi lebih kan jadi malah tu si matuani na berkon ama si besaput nak kining manal masih besaput malah tu bapak ni berkon ama si besaput jadi songon na horokoni do asai boto hamu na tekas kupata dahu tu hamu selain ni tuhani ama tapuk muna
Jedalanima kabere akai toku asian. Dina perjolo dia la tuhatta ima sara ina nani ha holongan muna. Diari naksal pui. Melohami akatulangmu. Holatanianggo nabui sifasaton nami Tuhamu. Asa di budian dina berukon. Dihamuna saluhuna kalaiku. Akai botokku. Saluhuna mapaparan ni amang borukku na borukon. Perjulu dileo dihamuna hasadaun ni roha. Melanungga sada rohamuna. Tubuh manahuli. Tubuh manadinggan. Nanaing sifasaton nami Tuhamu pangiduak kusongonon. Hamu ma perjulu hong palima. Nangi nung sano kaum palima masuk ma naboru pertewi perberadan. Betul toko naboru. Naboru ku perberadan non. Baru muse itu nina edan nina berukon. Adia. Ima terpitu masuk anu kamu udur nangi baru mangium mamusa nak tuba hopu. Gabi. Baru mula mamusia non akatu penopar di amang berkuna bertidodohon. Asa perjolo datong kamu pahopu sako sabareku. Jadi songoni masuk perturning ulus. Gabi tulang gabi. Permusi nami. Asa siajurin na mula-mula siajur mula topa. Debataro na mertua pergonggom manang hula-hula. Asa wedama masuk kodang mula-mula las padomu maatu kodak sopa. Tema padinami alanima padinami songga tinilu nami asa hulet kami mazo nabaru nami on katinilu nami las disomahami pasah ulos herbang seherbang matangan di bata mamasu hamu nasaluhuna nasasuton terlumo bima papar nabaru nami Mati tu. Gabi tulang. Selanjutnya perjolo pengiran nami tupahopu masuk. Gabi. Baru tu nama ranggi baru ni amang buruku nama ranggi. Gabi. Oke. Jadi terus ni pahopu. Maju.
nau nama ngulusonon tu bereku nok simatua pun bere daito bakamu mana bertusi itu Amang permusik. Gabe mang gabe. Maula tema dihamu raja ni amang boronami lubabatu pertikianon di pasahat tamu tuhami tulang muna si hobek jadi songoni do raja ni amang boru utasoit Gabi itulah. rodohami tulang ni tulang muna pasahaton aka paradatoni di paradatate di bangso batakil di sialane Raja ni amang baru tersingok di nomor dudu doho parbupir di dok roha sisadaha taruhami dohot lubabatu. Gabi jadi horas. Laus mangehu tusima raja ni amang baru sesuai do hatani tonggo raja tanah budari tuluma sian hami tulang muna si hobek. Ilo itu. Di dok roha mulu sede bui mah hupang irohami tu syakangan ni naboru nami omanian sede. Gabi. Sina dua na dawang ma musik na barat tu sih. Ripaita lau mersopa amang nama lo nami lau mahami manoba raja itulang nami baik kamu mah godang naho barkusi sudah tak bora sudah
Jadi songlima kerajaan nami tulang na basa. Molo pisong inaboy. Sialas ni rohanami. Pasahaton. Akan aniulan tangan nami. Tuwaru panirazay. Idok na tuwa dak sudah inapulong. Nang sasakot jadi balia. Dang sudah manang siksukon tulang niba. Tuk pasti jamaw ni tangan na susadia. Raja nami dang nama kulit kami raja nami. Mertangi yang mahamung tomat dari bata. Asa di pasu-pasu nama tadi atu. Tadi hami gabi na niula di belia silur na pinar di huta. Tu horas na nang hazal maon. Uli dalalas marohani raja iman jalo sopan yuhum nami. Sido bodi hami ke raja nami. Mau lihat tema di hamuna raja ni hasuhuton. Jadi hataon tak Sahak selui Una mah. maksud tu. Sa tabur hamu kana uli hanami purba. Tulang nami shopping. Nunga be sada hata mahita. Atong sahak di Solo mah sahak matu bertian. Di pasu-pasu tu hatta mah di hita saluhuna tujuluan dari on. Tu pepe tu liling mah hita ngolu. Sahat matu panggabian jala sahat matong tu. Matutu. So ni mah hata na jepit siang hami raja ni hula-hula muna dohot tulang nang dongan haha nami purba mau lihat ma sahat matu hami. At orang semersi tiu-tiu ita akar raja nami tulang na basa. Pangilu hami jo ugor hami keperjabara si pastor nami tu dati. Ngai pasahabe ngasahabe butuhon nagok dohot tu boru gara-gara na. Sangnon nakaningan memang nabudari hola sa persido. Nuay nga dua persyon. Dua bato nga sa ada persyon. Ada idu pangido na budari. Anong dua persido honomu? Ada di bagasan dulu non. Di Pasar tamu. Gabi dua persi ma haroro ni dua batu. Gawi. Asa tinahu muat tio bina matu panuhatan. Pai damang masih tio-tio laus padu ma panuhatan.